Bore da a chroeso i'n gwasanaeth ni o Gapel y Ffynnon unwaith eto. Gobeithio'ch bod chi yn profi bendith yr arwydd a mae'r gwahoddiad yn gynnes i ni addoli efo'n gilydd. Un gair da ni'n ddefnyddio fan yma am wasanaeth ar reit aml ydy oedfa. Y syniad o oedi, bod ni'n cael seibiant oddi wrth brysurdeb bywyd ac yn meddwl eto am y Duw sydd yn gwahodd ni i ddod ata fo. Gwrandwch ar y geiriau yma ddywedodd yr arglwydd Iesu. Traddodwyd i mi bob peth gan fy nhad, nid oes neb yn adnabod y mab, ond y tad, ac nid oes neb yn adnabod y tad, ond y mab, a rhai hynny y mae'r mab yn dewis ei ddatguddio iddynt. Rwy'n y cwestiwn ydy pwy mae'r mab yn dewis datguddio'r tad iddyn nhw? A mae'n mynd ymlaen i ddeud fel hyn. Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn ydw ef ag ostyngedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. A mae fy iau i yn hawdd ei dwyn, am bai chi yn ysgafn. Felly, yn wyneb y gwahoddiad yna, pa mor flinedig bynnag ydy ni y bore yma. Gadewch i ni gyda'n gilydd, ganmol yn Duw trwy gan, y Duw ma sy'n gwahodd ni tuag ato. Fenaid mola ddiw'r gogoniant. A mae'r trydydd pennill yn dweud, a thynerwch tad yn cadwodd. Edwyn ef ein defnydd brau. Rwan mae profiad llawer ohono mewn tadau yn brofiad braf iawn. Mae ganddo ni atgofion hyfryd. I eraill falle bod yr atgofion ddim mor hawdd, efallai i ni fod mewn perthynas grylon. Ond, da ni ddim yn dweud fod Duw yn dad achos fod o'n debyg i'n tadau ni. Da ni dweud mae fod i'r tad perffaith, sy'n yn deall ni ac yn gwylio ni ac yn caru ni. Gadwch i ni ganu iddo fo. Ond darlleniad ni y bore yma yn dod o Efengyl Mathew ar 3 bennod. Mae Erin am ddarllen i ni hanes Ioan Fydyddiwr, a fel yr yddo wedi dod i fydyddio rhain o'r Iorddonen, ac yna mae'r arglwydd Iesu ei hun
yn dod at Ioan iddo fynte gael I fedyddio. Dawn darlleniad ni heddiw o Efengel Mathew, a mi fyddai'n darllen y 3 bennod yn ei chyfanrwydd. Pregethu Ioan Fedyddiwr. Yn y dyddiau hynny, daeth Ioan Fedyddiwr gan bregethu'r genadwri hon yn Anialwch, Jwdea. Edifarhewch oherwydd y mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Dyma'r hwn y sonwyd amdano gan y proffwyd Eseia pan ddywedodd, llais sy'n yn galw yn yr anialwch, paratoch ffordd yr arglwydd, unionnwch y llwybrau iddo. Roedd dillad Ioan o flew camel, a gwregys o groen am ei ganol, a'i fwyd oedd locustiaid a mêl gwyllt. Roedd trigolion Jerusalem a Jwdea I gyd, a'r holl gwlad o amgylch yr Iorddonen yn mynd allan ato ac yn cael ei bedyddio ganddo yn afon Iorddonen, gan gyffesu ei pechodau. A phan welodd Ioan lawer o'r Phariseaid a'r Sadwceaid yn dod i'w bedyddio ganddo, dywedodd wrthynt, chwi epil gwiberod, pwy a chrybuddiodd I ffoi rhag ydi gofaint sydd I ddod. Dygwch ffrwyth gan hynny, a fydd yn deilwng o'ch edifeirwch. A pheidiwch â meddwl dweud wrthych eich hunain y mae gennym Abraham yn dad, oherwydd rwy'n dweud wrthych y gall Duw godi plant I Abraham o'r cerrig hyn, ac y mae'r fwyell eisoes wrth wraidd y coed. Felly y mae pob coeden nad yw'n dwy'n ffrwyth da yn cael ei thorri I lawr a'i bwrw i'r tân. Rwy fi yn eich bedyddio a dŵr I edifeirwch, ond mae'r hwn sydd yn dod ar fy ôl I yn gryfach na mi. Un nad dwi fi'n deilwng I gario'i sandalau. Bydd ef yn eich bedyddio ar ysbryd glân, ac a thân. Y mae wyntyll yn barod yn ei law, a bydd yn nithio'n lân yr hyn a ddyrnwyd, ac yn casglu yr awn i'r ysgubor. Ond am yr is bydd yn llosgi hwnnw a thân aniffodadwy. Bedydd Iesu. Yna daeth Iesu o Galilea i'r Iorddonen at Ioan i'w fedyddio ganddo. Ceisiodd Ioan ei rwystro gan ddweud, my fi sydd ag angen fy medyddio gen I ti, ac wyt ti'n dod ata fi? Meddai Iesu wrtho, gad I hyn fod yn awr, oherwydd fel hyn y mae'n weddus I ni gyflawni popeth y mae cyfiawnder yn ei ofyn. Yna gadodd Ioan iddo ddod. Bedyddwyd Iesu, ac yna, pan gododd allan o'r dŵr, dyma'r nefoedd yn agor iddo, a gwelodd ysbryd Duw yn disgyn fel colomen ac yn dod arno. A dyma lais o'r nefoedd yn dweud, hwn yw fy mab, yr anwylyd, ynddo ef yr wyf yn ymyfrydu. Wel, mae yna benblwydd arall wedi bod yn yr eglwys yr wythnos dwytha yma'n does. Naomi, wyt ti wedi cael dy benblwydd yr wythnos dwytha yma. Ac felly, yn ôl yn harfer, dwi am roi adnod I ti. I ddweud y gwir, dwi am roi 2 adnod I ti. Gei di edrych arnyn nhw efo dy rieni. Salm 46 ar 2 adnod gyntaf, a dwi'n siŵr fydd dy rieni'n gallu helpu ti I edrych arnyn nhw ac I feddwl amdanyn nhw. Salm 46. Y mae Duw yn noddfa ac yn nerth I ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder. Felly nid ofnwn i'r ddeiar symud ac i'r mynyddoedd ddisgyn I ganol y môr. Da ni'n byw mewn dyddiau lle mae lot o bethau gwahanol yn digwydd a pobl ddim yn siŵr beth sy'n digwydd, ond mae Duw yn dal yn saff ac yn noddfa I ni. Ac I chi'r plant rwan, mae'n siŵr bod I yn amser eitha cynhyrfus I chi. Da chi'n nôl yn yr ysgol, naill ai wedi mynd os dwytha neu yn mynd os nesa. Ac mi fydd hi'n braf yn bydd cael gweld eich ffrindiau unwaith eto a cael setlo nôl I fywyd yn yr ysgol. Rwan,
Un o'r pethau sydd yn wir amdanoch chi'r plant ydy bod pob un ohonoch chi yn wahanol. I ddweud i gwir, mae pawb yn y byd yn wahanol i bawb arall. Da ni gyd yn unigolion. Rhai ohonoch chi efo lliw gwallt gole, a rhai efo gwallt lliw tywyll. Rhai ohonoch chi'n fechgyn, rhai ohonoch chi'n ferched. Rhai ohonoch chi yn hoffi rhedeg. Rhai eraill yn hoffi chwarae offeryn cerdd efallai, neu canu, neu gwneud gwahanol bethau. Da chi'n byw mewn cartrefi gwahanol. Da chi hyd yn oed yn mynd i ysgolion gwahanol ac i ddosbarthiadau gwahanol. A felly, da ni gyd yn wahanol yn dydyn ni. Mae rhai ohono ni fwy clyfar na rhai eraill, rhai ohono ni teimlo bod ni fwy dwl na rhai eraill. Rhai ohono ni efallai yn gallu gwneud rhai pethau di rhywun arall methu wneud. A weithiau, da ni'n gweld pobl eraill yn gwneud pethau rhaid meddwl sy'n ni'n hoffi gallu gwneud hynny, ond dwi'n yn gallu. A da ni weithiau yn meddwl am y pethau sy'n gwneud ni wahanol a bod rhaid ni'n cyfri lot. Ond ych chi'n gwybod, mae yna un man lle da ni gyd yr un fath. Pob un ohono ni. Mae pob un ohono ni yr un fath pan da ni'n sefyll o flaen croes yr arglwydd Iesu Grist. A pob un ohono ni yr un peth pan da ni'n sefyll o flaen croes yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd pan da ni o flaen croes yr arglwydd Iesu Grist, da ni'n cofio fod Iesu fanno wedi mynd i farw dros bechoder byd. A da ni gyd wedi pechu, da ni gyd wedi gwneud pethau sydd o'i le. Pob un ohono ni, da ni wedi gwneud pethau sydd yn anghywir. Weithiau, da ni wedi deud pethau anghywir, deud rhywbeth sydd ddim yn wir, neu falle deud rhywbeth cas am rywun. Weithiau, da ni wedi gwneud rhywbeth sydd ddim yn iawn. Weithiau, da ni fod gwneud rhywbeth a da ni ddim wedi wneud o. Mae gymaint o ffyrdd da ni'n gallu gwneud pethau sydd yn anghywir. Da ni hyd yn oed meddwl pethau anghywir. Ac felly, does neb yn well na unrhyw arall o flaen y groes. Da chi ddim gwell na neb arall, a does neb arall yn well na chi o flaen y groes. Be da ni o flaen y groes di bobl sydd angen maddeuant. Yn blant, yn bobl, yn ddynion a gwragedd, yn bechgyn a merched. Da ni gyd angen maddeuant. A'r peth hyfryd ydy bod Iesu'n cynnig maddau i bob un ohono ni sy'n dod ato fo ac yn gofyn iddo fo mewn gwirionedd wneith o faddau ni yn drygioni. Ac felly, da ni eisiau canu emyn cyn i fi droi i weddio. A mae'r emyn yma'n sôn am fel da ni gyd yr un peth o flaen croes yr Iesu. Dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella'n hlwy. Rhyfeddol yw'r drigaredd am galwodd fel yr wyf. Mae'r dwylo ddylai'n gwrthod a chlwyfau sy'n gwahodd. Dan gysgod croes yr Iesu, mae fenaid wrth ei fodd. Amen.
Gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm ar Iesu'n llawn. Mae fi yn dlawd heb feddu dim ac yntau'n rhoddi popeth im. O Dduw ein tad, da ni'n diolch i ti wrth ni droi at ti y bore yma. Does dim rhaid i ni esgus yn fod ni'n rhyw bobl arbennig iawn. Da ni gyd yr un peth, yn bobl sydd wedi crwydro fel defaid i'w ffordd eu hunan. A da ni gyd yn gwybod mae'r hyn da ni angen ydy dy drigaredd a dy fyddeiant ti. A da ni mor ddiolchgar yn bod ni'n cael closio ata ti. A bod ni'n cael gwybod dy fod ti sydd yn dduw sanctaidd ac yn casau pechod eto wedi trefnu ffordd i bechaduriaid gael cymod efo ti dy hunan. Da ni'n diolch i ti unwaith eto am i ti yn rhagwyddoldeb osod i lawr y drefn ryfeddol yma, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael a llwyr na ser uwch ben. Fe drefnwyd ffordd yng Nghyngor 3:1 i achub gwael golledig euog ddyn. Da ni'n diolch mewn amser dy fod ti wedi danfon proffwydi i sôn am y Meseia oedd i ddod. A da ni'n diolch ar yr amser priodol fod Iesu wedi dod i'r byd mwyn ni. Da ni'n diolch am yr hyn ydy yn harglwydd Iesu Grist ni. Yn air trygwyddol eto wedi dod yn gnawd ac wedi cymeryd arno ddynoliaeth. Da ni'n diolch o Dduw Tad fod yr arglwydd hwn wedi bod yn barod i blygu'n isel. Mor isel a dioddef ar groes yn lle ni. A'n hiraeth ni o Dduw Tad ydy bydden ni cael gweld yr arglwydd yn fwy clir. Ac o'i weld yn fwy clir, bydden ni yn ymddiried ynddo fo, bydden ni yn credu ynddo fo, yn rhoi'n ffydd yn gyfan gwbl ynddo fo. Ac y bydden ni'n dod i garu'r arglwydd Iesu ac i dy garu di yn fwy. Ac felly y bore yma wrth ddod ger dy fron di, da ni'n cyfaddef yn anheilyngdod o Dduw ein Tad. Da ni'n cyfaddau i ni fod nôl am dy ogoniant, mewn gair, mewn meddwl ac mewn gweithred. A'r bore yma o'r newydd, da ni'n pwyso arna ti am fyddeiant ac am drigaredd. Ond da ni'n dod mewn hyder, dy fod ti am y fendithio. Yn wir mae dy hoff waith di ydy trigarhau. A trwy'r drigaredd hwnnw, da ni'n cael gweld rhywfaint o dogoniant di. A da ni'n cael gweld gogoniant yr arglwydd Iesu. Felly o arglwydd yn Duw, da ni'n gweddio heddiw y bydde di'n danfon dy ysbryd glân i'n calonau ni wrth i ni fyfyrio yn y gair. Ac y bydd y gair i ni yn fwyd i'n heneidiau. Da ni'n cyflwyno i ti i'r holl anghenion sydd yn pwysar yn calonau ar hyn o bryd. Da ni'n meddwl yn arbennig yr wythnos yma am y plant sydd yn ail ddechrau yn yr ysgol, ar athrawon, a'r rhieni sydd efallai chydig yn bryderus. Gan ddymuno Dduw Tad bod ti yn peri bod y symudiad yma yn digwydd heb fod afiechyd Covid-19 yn cynyddu yn yn gwlad. Da ni parhau weddio dros arweinwyr y wlad ar eu tiroed doethineb iddyn nhw wneud y penderfyniadau cywir yn Llundain, yng Nghaerdydd ac yn y cynghorau lleol. Ac yn gofyn am i ni gael hefyd weld sut fedrwn ni estyn allan mewn trigaredd at bobl sydd yn bryderus ar yr adeg yma. Da ni'n cyflwyno i ti dy eglwys yn gwlad, gan weddio bydde di trwy dy ysbryd glân yn rhoi nerth arbennig i dy eglwys fod yn oleuni i'r byd ac yn halen yn y ddaear. A da ni'n gweddio Dduw Tad felly y bydd yn amser ni bore yma'n helpu bob un ohono ni hefyd i fedru dy weld ti yn fwy clir a gweld yr arglwydd Iesu yn fwy clir. Derbyn yn diolch am dy holl ddaioni. Os oes baich arbennig ar galon unrhywun y bore yma, da ni'n dod ar baich hwnnw i ti gan ddiolch dy fod ti yn ymwybodol o'n hangen ac achonsarn am bob un ohono ni. Felly derbyn yn diolch. Madde'n holl feia
ac arwain ni rwan trwy ysbryd glân gogoniant i dy enw yn Iesu Grist. Amen. Mi ganon ni efo'n gilydd weddi syml iawn cyn troi i fyfyrion y gair. O na chawn ni olwg hyfryd ar ei wedd, dywysog bywyd. Tegwch byd a'i holl bleserau yn ei wydd a lwyr ddiflannau. Bore yma fe gara ni yn bod ni'n ystyried geiriau ddarllenwyd yn gynharach gan Eirin o Efengyl Mathew ar 3 bennod a'r adnod olaf yn y bennod. A dyma lais o'r nefoedd yn dweud, hwn yw fy mab, yr anwylid, ynddo ef yr wyf yn ymhyfrydu. Hwn yw fy mab, yr anwylid, ynddo ef yr wyf yn ymhyfrydu. Mae yna lawer o sôn wedi bod yn ystod y mis diwetha am aroliadau yn does. Dipyn o helynt yn wir. Doedd dim modd i'r disgyblion sefyll i aroliadau tygau a lefel A, ac felly oedd rhaid ffeindio rhyw ffordd gwahanol o asesu'r gwaith. A phobl yn dadlau prynau oedd yr athrawon wedi bod yn rhy hael neu oedd yr arholwyr allanol wedi bod yn rhy llym a pob math o helyntion. Yn wir yn y pen draw mae'n anodd gwybod beth mae canlyniadau yr aroliadau yma i olygu eleni. Sy'n ni newid y maes ychydig bach a gofyn beth ydych chi'n feddwl ydy asesiad Duw ohonoch chi, o'ch bywyd chi, o sut berson ydych chi. Mae hwn yn gwestiwn mwy anodd efallai. Yn y pen draw dim ond Duw ei hun sy'n gallu rhoi'r ateb oherwydd fo sydd yn gweld yn iawn. Ond dyn ni, enghraifft, yn gwybod fod Duw yn gyfiawn. Fod yn gweld pob dim, diolch yn mynd i fod yn anheg efo neb, a mae o'n deall, nid yn unig yn gweithredoedd, ond hefyd yn amgylchiadau, yn cefndir a'n cymhellion. Dyn ni'n gwybod i fod yn dda. Yn wir, y gair sy'n cael ei ddefnyddio yn y Beibl ydy sanctaeth. Mae'n oleuni ac nid oes ynddo ddim tywyllwch, meddai Ioan. A mae hyn yn ymwneud i chydig bach yn ansicr wrth feddwl be di asesiad Duw honna hi. Oherwydd os gallwn ni ddeud unrhyw beth amdano ni'n hunain, dyn ni'n gwybod nad ydyn ni ddim yn sanctaidd. Dyn ni ddim yn dod i fyny i'r safon. Fel mae'r salmydd yn dweud, os wyt ti arglwydd yn cadw cyfrif o gam, pwy o arglwydd a all sefyll. Ond yn y darn gafodd ei ddarllen, dyn ni'n cael Duw yn dweud fod na un sydd wedi cyrraedd y safon. Y safon ucha. Mae Iesu wedi mynd at yr afon i'r ddonen, lle roedd Ioan yn bedyddio pobl. Yn bedyddio rhai oedd wedi dweud i bod nhw wedi methu, i bod nhw wedi pechu a mewn edifeirwch oedd nhw'n dod i gael ei bedyddio gan ofyn am faddeuant Duw am i beiau. Fel mae'r dŵr yn glanhau, felly roedden nhw'n gofyn i Dduw i glanhau nhw o bob pechod. Ond wrth i Iesu ddod i gael ei fedyddio, nid arwydd o edifeirwch
ar ei ran oedd hwn yn aci. Oherwydd, da ni'n darllen pan gododd allan o'r dŵr dyma'r nefoedd yn agor iddo a gwelodd ysbryd Duw'n disgyn fel colomen ac yn dod arno a dyma lais o'r nefoedd yn deud, hwn yw fy mab, yr anwelyd, ynddo ef yr wyf yn ymyfrydu. Cyfeithiad yn aml ydy nid ymyfrydu, ond bodloni, oedd Duw'n fodlon. Y Duw sanctaidd, na all oddef drygioni, na phechod. Dyma fo'n deud, dyma un sydd wedi dod i fyny i'r safon. Pam bod Duw yn fodloni neu'n ymhyfrydu yn Iesu? Be mae hyn yn ei olygu i ni? Sut oedd Duw'n gallu ymhyfrydu yn yr arglwydd Iesu Grist? Wel, y peth cyntaf. Mae Duw yn ymhyfrydu yn Iesu am ei ddiwdod. Am ei ddiwdod. Un o'r gwirioneddau mawr mae'r eglwys wedi harddel ar draws y canrifoedd ers i dyddiau cynharaf ydy fod Duw yn drindod. Fod o'n dad, mab ac ysbryd glân yn 3 person mewn un Duw. Mi gewch chi rai yn dweud na ddoth yr athrawiaeth hon ddim i fod am rai canrifoedd ar ôl bywyd yr arglwydd Iesu. Ond mewn gwirionedd be nath yr eglwys yn ei chredoau oedd cydnabod ar hyn oedd nhw wedi i gredu ers y dechrau. Sef bod y tad yn wir Dduw, bod yr ysbryd glân yn wir Dduw a bod y mab yn wir Dduw, i gyd o fewn yr un Duw. Nid 3 Duw, ond un Duw yn 3 pherson. Pan mae rhai fel y tystion Jehova, yr undodwyr ac eraill yn gwadu hyn, maen nhw'n mynd yn groes i'r hyn mae'r Beibl yn ei ddeud. Rwan yn hytrach na mynd yn ddwfn i fewn i syniad o drindod. Gadwch i ni edrych ar be mae'r Beibl yn deud am Iesu hun. Be ddydodd yr arglwydd Iesu amdano fo ei hunan? Dywedodd Iesu wrthynt, mae Ioan pennod 8 yn deud ni, dywedodd Iesu wrthynt, yn wir o'n dweud wrthych, cyn geni Abraham, yrwy fi. A mae'r darn ola yna yrwy fi. Be ddefnyddiodd Iesu? Oedd y geiriau nath Duw ddefnyddio pan oedd o'n siarad efo Moses, a Moses yn gofyn wrtho fo, be ydy dy enw? A Duw yn deud, my fi yw, ydwyf yr hyn ydwyf. A dyna be oedd Iesu'n ddeud y fanne. Ac chydig bellach ymlaen yn Efengel Ioan, mae'n deud peth fel hyn, my fi a'r tad un ydym. Oedd o'n gweld ei hunan ar yr un lefel a'r Duw sydd yn dad. Be ddydodd i ddisgyblio yno? Chi'n cofio Thomas pan ddare o weld Iesu wedi iddo atgyfodi. Fy aryglwydd am Duw, medde fo. Ie, roedd o'n yn y fan honno yn cyfaddau bod o'n gweld Iesu fel Duw wedi dod yn ddyn. A flynyddoedd wedyn pan oedd Ioan y disgybl annwyl yn ceisio meddwl sut fedrai egluro pwy oedd Iesu. Dyma fo'n dechrau ei efengil efo'r geiriau rhyfeddol hynny. Yn y dechreuad roedd y gair. A'r gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. A daeth y gair yn gnawd ac a drigodd yn ein plith ni. A ni awelsom ei ogoniant ef. Gogoniant megis yr unig anedig oddi wrth y tad yn llawn gras a gwirionedd. Hynny di, oedd y disgyblion yn credu bod Duw wedi dod i'n byd ni yn Iesu Grist. Be oedd y dilynwyr cynnar yn ddeud? Da ni'n darllen Paul yn deud fel hyn, y mae ef yn bod cyn pob peth ac ynddo ef y mae pob peth yn cyd sefyll. Ef hefyd yw pen y corff sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau, y cyntafynedig o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth, oherwydd gwelodd Duw yn dda i'w holl gyflawnder breswylio ynddo ef. Oedd Iesu yn Dduw wedi dod yn ddyn. A be mae hyn yn ei olygu o ran y ffordd o'r Duw'r tad yn edrych ar ei fab, oedd bod o'n gallu ymhyfrydu
yn ei ddiwdod fel rhywun oedd yn un ag o. Oedd o'n gallu ymyfrydu mae'r ffeithrwydd Iesu. Yn ei ogoniant, oedd y tad yn gweld ei hunan wedi adlewyrchu yn berffaith yn y mab, mewn ffordd nad oedd o ddim yn gweld yn unrhyw le arall. Chymod, da ni weithiau, efo'n plant yn hunan, da ni'n gweld yn plant yn rhoi allan efo rhyw ymadrodd neu rhyw ystym, a da ni'n meddwl, ma nhw'n yr un fath â ni. Weithiau mae'n dipyn o embaras wrth gwrs, bod nhw'n deud rhywbeth a dim lodi ar ganddo ni, maen nhw wedi cael hwnna. Ond os dim byd embarasing am Dduw yn gweld ei fab ei hunan, i weld o efo'r un doethineb, yr un cariad, yr un sancteiddrwydd, yr un drigaredd a'i dad yn y nef. Dyma'r annwylid fy annwyl fab, yr un a'r unigryw. Ac oedd Duw yn ymyfrydu yn Iesu oherwydd i ddiwdod. Yr ail beth da ni'n gallu dweud ydy fod Duw yn ymyfrydu yn ei fab oherwydd i ufuddod. I ufuddod yn arbennig i'r gyfraith. Chi'n gweld, daeth y gair tragwyddol yn gnawd. Fe adawodd orsydd yn ef a dod i'n plith ni. A fel mae'r llythyr at y Galatiad yn deud, pan ddoth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith. Dan y gyfraith. Fe ddoth Iesu i fyw bywyd yn y byd hwn dan yr amodau roedd ei dad wedi ei gosod. Roedd ei garu Duw efo'i holl galon, ei holl enaid, ei holl nerth, ei holl feddwl. A charu ei gyddyn fel fo ei hunan. A beth ni'n gweld wrth edrych ar y fywyd Iesu? Mae yna hanes dadlennol yn Efengil Luc i ddweud y gwir, lle dyma Iesu yn mynd efo'i rieni i Jerusalem pan oedd o yn 12 oed. A fan honno oedd o wedi mynd i'r deml a'i rieni wedi golli o'i ddweud y gwir, tra oedd o yn y deml yn trafod y gyfraith efo athrawon y gyfraith fan honno ac yn gallu egluro pethau nad oedden nhw rioed wedi meddwl amdano fo. A pan mae'r rieni dod o hyd iddo fo, maen nhw wedi, beth ti wedi wneud? A mae yna dweud, wel, pam y bych yn chwilio amdanaf, ond nid oeddech chi'n gwybod mae'n hyf yn had, a mae'n rhaid i mi fod. Ond oedden nhw'n deall beth o'n dweud. Felly be nath o? Aeth ef i lawr gyda hwy yn ôl i Nazareth, a bu'n ifydd iddynt. Un o'r chmynion Duw wedi anrhydeddad y dad a'r fam, ac yn ytrach nag aros yn y deml yn cael trafod pethau dwfn i dad nefol. Fe ifuddhaodd i'r gyfraith, ac fe ath yn ôl efo Mair a Joseph. Wedyn, oedd na rai yn Jerusalem oedd yn arbenigo yn y gyfraith hon oedden nhw'n tybio, yr ysgrifenyddion a'r Phariseaid. A flynyddoedd y ddiweddarach, oedden nhw'n gwrthwynebu yr arglwydd. A dyma fo'n rhoi her iddyn nhw. Pwy ohonoch chi sydd am brofi fy mod i yn euog o bechod? A doedd ei elynio no ddim yn gallu pwyntio at un peth lle ddyn nhw'n deud, mae hwnna yn bechod. Fedrwn nhw ddim ateb un gair wrtho fo. Dyma Pedr oedd wedi bod yn gydymaeth iddo fo am 2 blynedd a gweld y gwaredwr dan bob math o amgylchiadau. Dyma Pedr yn dweud, ni wnaeth ef bechod ac ni chaed twyll yn ei enau. Ac yn yr hanes yma nath Eirin ei ddarllen, cyn dechrau ar ei weinidogaeth gyhoeddus, mae Duw yn datgan ei farn yn te. Hwn yw fy annwyl fab. Dwi'n fodlon, dwi'n ymyfrydu ynddo fo. Chi'n gweld, cyn i mi gael fy nerbyn fel ymgeisydd ar gyfer y weinidogaeth, oedd rhaid i mi sefyll ar holiad. A dwi'n yn gwybod be oedd y pasmarc ar gyfer hwnnw. Dwi'n ddiolchgar mod i wedi pasio, felly mod i wedi cael yn erbyn, ond go bryn mae 100% oedd y pasmarc yn de.
Yn aml yn trefniadau ni, mae'r hyn sydd angen mwyn pasio yn llawer iawn llai na 100%. Ond wrth i Dduw edrych ar ei fab Iesu, a'i gymharu fo a'i fywyd o efo y gyfraith oedd o wedi rhoi, be oedd o'n weld? Fe welodd o fod pob gorchymyn wedi cael ei chadw yn berffaith gan yr arglwydd, bob amser trwy holl y fywyd. Nid a seren gafodd Iesu, ond 100%. Na chymer dduwiau eraill ar wahân i mi, 100% fe gadwodd yr arglwydd Iesu hwnna. Na chymer enw'r arglwydd y Dduw yn ofer, 100% fe gadwodd Iesu'r gorchymyn. Na ddwg am dystiolaeth yn erbyn dy gymydog, 100% fe gadwodd yr arglwydd y gair hwnnw. Na chwennych, dyna chi o'r chymyn sy'n mor anodd i ni i'w gadw, na chwennych. Ond fe gadwodd y gwaredwr y gorchmynion i gyd. Fe lwyddodd lle methodd yn rhieni cyntaf yng ngardd Eden. A chofiwch, un demtasiwn ddoth atyn nhw, ond roedd holl fywyd yr arglwydd yn un o fod yng nghanol temtasiynau o bob math. Canis nid archoffeiriad heb allu cuddiodd efo'n gwendidau sydd gennym, ond un sydd wedi demtio am holl peth yr un modd â ni, ac eto heb bechod, medda llythyr at yr Hebreaid. Fe fuodd hwn yn ifydd hyd angau. Ac felly gallai Duw ymhyfrydu, gallai fo fynegu bodlonrwydd llwyr yn ei fab. Ond mae yna un peth arall. Mae Duw yn gallu ymhyfrydu yn ei fab, nid yn unig am ei fod o yn wir Dduw, nid yn unig am iddo fo fod yn ifydd i'r gyfres ym mhob dim, ond mae Duw'n gallu ymhyfrydu yn ei fab oherwydd ei waith. Un o'r dyddiau hynny nad o'n i ddim yn siŵr be oedd yn mynd i ddod, oedd y diwrnod o'n i'n cael yr adroddiad gan athrawon yn yr ysgol i fynd nôl adre at fy rhieni. A fwy nag un waith yn yr adroddiad hwnnw oedd yr ymadrodd bach yna, could do better. Roedd y profiad o fynd ag adroddiad nôl at yn rhieni yn anghyfforddus. Wedyn, mi weles i'r ochr arall, yr ochr arall o darlun, pan oedden ni fel rhieni yn derbyn adroddiadau'r plant neu mynd i'r ysgol ar noson athrawon rhieni i siarad efo'r athrawon am waith yn plant ac i dderbyn adroddiadau fel yna. Cael clywed sut oedd yn plant yn gwneud yn yr ysgol. Oedd na falchder yn dod wrth gwrs os oedd yr adroddiadau gadarnhaol ac ar y cyfan mi oedden nhw. Ond bydd oes na ambell i siom weithiau hefyd. Beth am waith yr arglwydd Iesu Grist? Os nad oedd yn gwaith ni ddigon da yn yr ysgol, oedd Duw mynd i ddweud am ei fab yr arglwydd Iesu Grist a'i waith could have done better. Could try harder. Be oedd gwaith yr arglwydd? Yr wyf wedi disgyn o'r neb meddwl fo, nid i wneud fe ewyllus fy hun, ond ewyllus yr hwn am hanfonodd i. Ac ewyllus yr hwn am hanfonodd i yw hyn, nad wyf i golli neb o'r rhai y mae wedi rhoi mi, ond fy mod i'w hatgyfodi yn y dydd olaf. Dyna oedd ei waith o. Cadw ac achub y rhai roedd y tad yn ei roi ni ddwylo fo. Da ni'n cael un hanes arbennig pan mae yna wraig o Samaria yn dod i dynnu dŵr o ffynon. Oedd hi'n wraig oedd ei bywyd yn fes llwyr. Oedd wedi bod efo 5 wyr ac yn byw rwan efo rhywun o ddim yn ŵr iddi hi. Ac oedd ei bywyd druan yn llanast llwyr. A dyna lle oedd yr arglwydd wrth i fodd yn siarad efo hi, yn agor ei chalon hi, yn agor y drws iddi hi weld mae fodd yn gallu ateb angen dyfnaf ei chalon hi. A pan ddoth y ddisgyblion yn ôl efo bwyd o'r dref i roed i'r arglwydd, dyma'r arglwydd yn dweud, fy mwyd i yw gwneud ewyllus i'r hwn ym hanfonodd a gorffen y gwaith
a roddodd i mi. Dod mwyn cyflawni hwn, ond oedd y gwaith hwn yn gofyn am aberth yn doedd. Achos i gadw, i achub, oedd rhaid yma fwy na jyst yn denu ni ar ei ôl. Oedd rhaid talu pris am yn gwrthryfel ni yn erbyn y tad. Oedd rhaid bodloni gofynion y gyfraith sydd yn deud mae cyflog pechod yw marwolaeth. Mae fi, meddwl fo, yw'r bugail da. Mae'r bugail da yn rhoi ei einioes dros y defaid. Mae'r tad, meddwl fo, yn fy ngharu i oherwydd fy mod yn rhoi fy einioes i'w derbyn eilwaith. Nid yw neb yn ei dwyn oddi arnaf, ond mae fi ohono fy hun sy'n ei rhoi. Mae gennyf hawl i'w rhoi ac mae gennyf hawl i'w derbyn eilwaith. Hyn a'i gafais yn orchymyn gan fy nhad. Mae'n arwydd y cael, mae'r tro nesaf dyn ni'n clywed Duw yn deud yr un peth am ei fab, ydy ar fynydd y gweddnewidiad. Oedd Iesu wedi mynd efo Pedr ac Iago ac Ioan i fyny i'r mynydd uchel hwn. A dyma ddau ddyn yn ymddangos yn ymddiddan ag ef, Moses ac Elias oeddent, wedi ymddangos mewn gogoniant ac yn siarad am ei ymadawiad, y weithred yr oedd i'w chyflawni yn Jerusalem. Ac wrth sôn am yr hyn oedd o'i flaen, wrth sôn bod Iesu mynd i fynd i Jerusalem ac yn mynd i farw dros bechod y byd. Dyna gwmwl yn dod i'w cysgodi a llais o'r cwmwl yn deud, hwn yw fy mab, yr anwelyd. Ynddo ef yr wyf yn ymhyfrydu. Roedd y tad yn gallu ymhyfrydu yn ei fab, oherwydd oedd yn gallu ymddiried iddo fo y gwaith o achub torf na all neb i rhifo. Torf o bechaduriad i gael rhannu y gogoniant sydd i ddod. O'i gael ar ddull fel dyn, fe darostyngodd ei hun, gan fod nifydd hyd angau e angau'r groes. Ac am hynny trad yr chafodd diwedd, a rhoedd o'r enw sydd gyriwch pob enw, fel wrth enw Iesu plygau pob glin yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. A'r tad yn ymyfrydu yn y mab, oherwydd i ddiwdod, oherwydd i fusdod i'r gyfraith, ac oherwydd y gwaith perffaith mae wedi i gyflawni ar y groes, yn talu'r pris mwyn achub nifer fawr o bechaduriaid. Ond rwan cyn gorffen, gai nodi rhywbeth sydd o arwyddocad i chi ac i fi. Un o'r ymadroddion sy'n cael ei defnyddio yn y Testament Newydd am y rhai sy'n credu yn Iesu ydy mae'n deud yn bod ni yng Nghrist. Bod ni yng Nghrist. Trwy ni ymddiried yn y person gogoneddus hwn, trwy ni roi'n ffydd yn y gwaith mae wedi wneud yn marw trosto mi ddwyn yn beien i ffwrdd. Mae yna ryw gwlwm mor dyn yn cael ei glymu rhyngddo ni a fo. Fel bod Duw yn disgrifio ni trwy'r Beibl fel rhai sydd yng Nghrist. Nes i ofyn ar y dechrau yn do, be ydych chi'n feddwl ydy asesiad Duw ohonoch chi? Fel pechaduriaid, mae gyda ni syniad na fyddai asesiad o ddim yn un da iawn, ddim yn un canmoliaethus a deud y lleiaf. Ond os da ni yng Nghrist, mae Duw yn gweld ni trwy ei fab. Da ni wedi cael yn gwisgo a bywyd perffaith Iesu, yn gwisgo ei gyfiawnder yn hardd ger bron y tad fel mae Williams Pontycelyn yn dweud. Mae'n beien ni wedi ei cuddio trwy waith rhyfeddol yr oen sy'n tynnu ymaith bechodau'r byd. Mae Duw yn gwenu, yn ymhyfrydu, yn cyfrif yn annwyl bob un sydd yng Nghrist. Peth ofnadwy ydy bod y tu allan i Grist.
efo'n beien ni i gyd yn herio glendid a sancteiddrwydd y Duw sy'n oleuni pyr. Ond gall pob un ohono ni heddiw wybod am wen Duw, gwen yn crewr, trwy ni gredu yn Iesu, a felly cael yn heno ag o. Da ni'n cael bod yng Nghrist, a da ni'n clywed yr un geiriau'n cael ei deud wrtho ni, bod ni yn annwyl, bod Duw yn ymhyfrydu ynddo ni, achos bod o'n gweld ei fab ar waith yno ni. Dwi wedi dewis i gloi emyn gan John Newton, awdur yr emyn enwog Amazing Grace. Nid honno da ni am ganu. Mi oedd John Newton ei hun wedi bod yn y fasnach gaethweision a chael bywyd aniwiol a deud y lleiaf, yn camdrin y caethweision a iaith yn ddifrifol yn gyson yn cablu enw Duw a'i fywyd moesol ymhell o'r hyn ddyle fod. Ond fydd os tro ar fyd. Fydd os tro ar fyd. Be ddarganfu'r gras rhyfeddol hwnnw sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac fe ysgrifennodd emyn, how sweet the sound of Jesus' name. How sweet the sound of Jesus' name in a believer's ear. Felly dyma gyfeithiad Cymraeg o'r emyn honno. Mor beraidd i'r credadyn gwan. Yw hyfryd enw Crist. Mae'n lleisi boen, yn gwellai glwy, yn lladd ei ofnau trist. Diolch i chi am ymuno efo ni heddiw i fyfyrio ar yn harglwydd rhyfeddol. Gobeithio chi brofi cymorth a gras trwy'r gair. Cofiwch alw mewn i'r gell, gair yr gell yn ystod yr wythnos am fyfyrdodau. A fyddwn ni falch iawn o gael eich cwmni chi fore Sul nesaf os fydd Duw'n caniatáu. Gadwch chi ni roi'n hunain yng ngofal yn harglwydd. Bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a phrydferthwch ei berson ein cyfareddu a'n cadw o'r funud hon hyd yn dragywydd. Amen. Mor fawr yw